Hai guys, masih dengan Flikhani di sini. Jadi aku kedapatan paket haul. Aku beli beberapa squishy. Oke, jadi aku beli. Oh, ini aku dikasih baju sama Kaca. Thank you Kaca. Jadi ini semua aku beli ini. Jujur aja sebenarnya aku lupa aku tuh order squishy apa aja. Soalnya aku tuh tiba-tiba dikabarin sama Kaca, oke kamu menang beat. Akhirnya aku dapat squishy aku beat. Tapi aku sendiri lupa aku tuh ngebeat squishy apa aja. Jadi kayak ya udahlah, udah order aja lah. Aku juga lupa soalnya aku beli apa. Ternyata aku beli beberapa squishies ini. Bahkan aku juga lupa aku tuh sebenarnya beli apa. Cuman ya udahlah ya, orang menang beat ya kan. Jadi aku ambil aja semuanya. Terus aku beli Cafedian Cruller ini. Ini super soft banget deh squishy-nya. Wow. Terus aku beli Timekeeper Owl. Aku belum pernah punya ini sebelumnya. Sama I Bloom Share Bread. Yuhu. Ini semua tuh bakal aku crisp pack ulang. Makanya aku keluarin aja dari crisp packnya. Ini aku dapat harga murah-murah banget sih. Cuman Hai guys, selamat malam. Jadi ini aku dapat paket dari Nut Squishy. So ya, let's open. Ini tuh sebenarnya aku beli karena ada sisa saldo ShopeePay, jadi ya udah aku beli. Let's open. Tada, aku ada beli Smashy Mashy. Ini murah banget gila di Nut Squishy, aku kaget deh. Nggak sih, aku udah tau udah lama sebenarnya. Ini ada liquidnya gitu, lucu banget, aku beli 2. Jujur li, ini botolnya lucu banget. Botol apa sih, inilah tempatnya. Thumbnail. Aku mau buka satu ini. Aduh, satisfying. Okay, let's open. Okay, let's open. I hope I don't get double though. Harga aslinya tuh 125. Enggak sih, harga aslinya lebih mahal tau. Wah, ini aku dapat tahu sih, aku dapat yang mana. Oh, ini soft banget. Tadam. Deng. Aku dapat yang ini kayak punya Regi, guys. Mari buka dua-duanya. Tadam. Aduh, blur. Ini bestinya super kyowo banget. And this is the smushy mushy. Dan setahu aku emang smushy mushy ini tuh hard, guys. Kebanyakan ya. Tapi ya I don't mind karena aku dapat harganya murah sih. Mudah-mudahan gak dapet double ya guys. Sekarang aku pengen buka yang satu lagi. Oke, ini udah aku buka. Ini aku buru-buru guys. Aduh. Oke, I feel like I got double though. Oke, I got double. Haha. Oh enggak guys, aku gak dapet double. Oh my god. Aku kira aku dapet double. Oke, let's open both of them. Ini out of shape, but ya udahlah. Ini kayak apa ini guys? Ini apa? Crocodile Kece. This is the bestie. Oh ya, T-Rox. Ini bestinya out of shape. Aku tuh wishlistnya yang alien sih sebenarnya. Coba lihat. This is the collector guide. Aku tuh kayaknya belum pernah deh lihat orang yang dapet ini. Aku wishlist yang ini tahu. Cuman nggak apa-apa. Ini enakan. Iya, aku dapat 2 ini guys. Aku sebenarnya masih ada paket satu lagi. Cuman mungkin nanti nyampenya. Bestinya lucu banget ini. Tapi yang ini out of shape. Kesel deh. Tapi nggak apa-apa ya. Harga juga aku belinya murah. Oke lah guys, aku mau pergi dulu. Ini last spam for today. Thank you so much for watching my spam. Ini lucu banget sih jujur. Oke guys, bye bye. I need to go now. Bye bye. Thumbnail. Halo guys, selamat siang. Jadi aku udah kedatangan 2 paket ini. Udah aku buka karena kardusnya mau aku buang guys. Dan yang ini tuh dapat tas gitu. Jadi aku bisa langsung buka. Ini aku order dari Ci Agnes atau Petit Foamy. Enak banget dan ini lucu banget guys, parah. Lihat ini tagnya gemes banget. Terus next aku ada beli ini dari Farla. Emang dia udah bilang banyak banget cracks-nya. Tapi dia slow banget tuh. Aku pengen bagel yang ini lagi guys. Siapa yang jual kondinya yang perfect? Nih soft banget emang dia tuh. By the way, aku nge-spam satu video aja ya. Aku sakit perut sekarang guys. Lagi gak enak perutnya. Jadi kayak aduh bingung gitu loh mau ngomongin apa karena sakit perut. Hai guys, jadi tadi aku udah kedatangan paket dari Kalila aka Flikhani. Ini udah aku buka kemarin. Oke, so ini dia purchase items aku. Tada, jadi ini 2 squishy yang aku beli. First ini ada Snoopy Sugar Bun. Dan itu wishlist dari lama banget dan akhirnya kesampaian juga. Dan dia teksturnya enak banget dong. Tuh. And ini tagnya. And next ini aku ada beli Rich Donut Collection. Oke, so first ini ada dapat collector's guide-nya. Dan ini tuh semuanya wishlist kecuali yang 2 ini. Yang ini sama yang secret itu yang ultimate wishlist banget sih. Dan ini dia squishy-nya. Ini yang donut yang pink. Dia lucu banget dong warnanya. Belakangnya. Dan ini tuh jauh lebih gede dari yang aku kira gitu. Dan teksturnya enak dan kayaknya itu wangi strawberry gitu. So ya, thank you so much Kalila.
Hai Malos, selamat sore menjelang malam semuanya. Nah, jadi barusan aku udah dapet paket. Ini tuh dari Momokapi gitu. So, langsung aku buka. BTW ini dia paketnya guys. So, ini dia guys isinya. Pertama ada invoice-nya. Terus aku udah dikasih 2 free gift dong. Pertama ada yang squishy bapau. Oh my gosh, ini slow banget. Sama squishy roti gitu. Gila, pada slow-slow semua sih ini. And next, Keminatem aku. Ini tuh, Rich Donut Collection Marmo yang kuning. Kayak aku mau first squish yaw. Wow. Tadinya tuh aku pengen order yang Galaxy kan. Tapi ternyata udah sold gitu. Jadi akhirnya aku beli yang kuning aja. Dia cute juga sih ya warnanya. So pengen aku keluarin. Wanginya tuh kayak peach gitu loh menurut aku. Tapi ini tuh soft and slow parah. Dan belakangnya tuh cute gitu guys. Kayak apa ya? Kayak bekas dari oven gitu, ngerti gak sih? So makasih banyak buat Momokapi. Thumbnailnya gini aja. Oke guys, jadi mau lanjut nge-spam. Oke, jadi tadi pagi tuh ada receive package gitu. Ya nggak tahu dong Ayah mesen apa, soalnya kan Ayah nggak apa sih namanya awalnya pikir itu bukan punya Ayah kan paketnya. Soalnya Ayah udah nggak ada pesen apa-apa, ada sih satu, cuma belum sampai dong, baru dipesan lusa kemarin. Nah terus Ayah lihat, Ayah ingat ini apa sih namanya, ada birthday gift dari Tisha guys. Gila sih guys, ini berat banget. Nggak sih dia sampai bayar tuh 60.000 buat ongkir doang. Padahal delivery dari kota dia ke kota itu nggak semahal itu. Cuman gara-gara paketnya berat banget jadi kenain 60.000. Soalnya bingung banget dia ngasih apa. Makasih banyak ya Tisha sekali lagi. Jadi mari kita buka. Tisha ini, are you kidding me? Ini banyak banget. Gila guys. Aduh Tisha sebanyak ini. Lanjut next video.